Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Kinantsawan ni Ruben ni Lindon, gapo iti panangarayat na kinisinay. Nakuna na pa'y asabali tinadlaw na kadakwada adwa. Nakunamot ni Lindon at tila madmadlaw ni Ruben. Inusob nga rod ni Lindon tibado na tapno isupay lati aramatan ni Sinay. Tapno saan nga agsakit no mamagaan iti bagina tinabasa apagan anay na. Iti daytamad lagundaway. Nagturong na Pangulo Baltasar iti nakaitan naman dagiti dadakil da Ruben ken Lindon. Maragsakan dagiti agkabsat. Gaputa nakita damot langen ti lugar ang nakaitan naman dagiti dadakil da. Maragsakan mat nila kaignas. Gaputa na idulin gayam anaimbag ni Pangulo Baltasar. Dagiti daduma nga alikamen day di agila abayaw na. Kabayatan na. Agsarsarita da Ruben ken Lindon. Itagagayen. Tenggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Kaslawan ganas ko iti kahit ni Pangulo ang mapasamak. Kakalugaran! Mangrugin! Di pa nagbaluban mi! Kinit ka magong! Ang buya kayo! Anay bag! Tapno ato! Di maadalyo! At taktika! Di pa nakilaban! Mangrugitan, Ruben. Buyain ta ti panaglaban da adwa. Manulid doon. Asino nga ta kadakwada ka ni Pangulo Baltasar ti mga bakit balupan? Basta agbuya talatan, Ruben. Patsak ani angkal kamagong ti agbaligi. Kabalan na alabanan ni Pangulo Baltasar. Atay ta, nagpwesto na. Pinalawlawan mo't itandag iti agbuya. Daytoy! Di kong tara! Nakalisi ka! Kamagong! Napartak pala ti garaw mo! Ala, dumarop ka lang ta, Baltasar! Daytoy! Daytoy! Payot na! Daytoy mat, para kang ganyan! Daytoy pati kong ganyan! Saan ka agbalina po? Pinapuna! Napigsa ka lang ta, Baltasar! Ngam sa anak kapaatiw ka! Ginampo ni Pangulo Baltasar ng kalignas. Kat saan nga makagaraw? Huwag nagpaiso. Kaslas saan alalakay dagiti aglablaban. Sabali nga estilo ti panakilaban da. Sa balit estilo ti Pangulo alumaman. Maligatan niyang kalignas kin kuha na. Agbuya ta na yung bag, Ruben. Ado ti masursuro ta. Gapo iti panagbalubal da ang kalignas kan Pangulo Baltasar. Huwag manong. Ang kalaban da. Nagmayat abuyahan ti panaglaban da. Siyak mat ita ti manggabukan ka, Baltasar! Nagpigsa ka lang ta! Tiri-tiri ti imam! Ikan makagalaw, Baltasar! Ibagamlaang no di mong kabalan ti lumaban! Kabalag pa eh, kamagong! Anya? Sakmat ti mang tiri-tiri ti imam mo! Tinak maatiw, kamagong! Siyak ipalubos ang maatiw nak, Baltasar! Ikagumaat ti makarukat! Nakarukat ka! Talaga, arasiglat ka, kamagong! Nalpasin, di pa naglaban ta! Uwan, Baltasar! Maragsakan nak! Gaputan na subok kumanan ti kabalam alumaban. Saan ka pa'y lagayam ang nagbaliw? Kasta agmat kan ka, kamagong! Awan tinangabak, kan naabak ka na ta! Ante Ansing, pagbaludan mat tinaturong tayo. Anya ti aramidan tayo dito eh. Saan kayo na bumaba diti lugan, Diana? Celia, siyak lang ti mapandita pagbaludan. Asino nga min ti sagutam di taunag ti pagbaludan, manang Ansing? Sige, ibagak man lakad kayong tagpaiso. Anya day tang agpaiso, Ante Ansing. Ada kursonada kabalud, Diana, Celia. Nagdakil ti bagina. Kanagtayag a lalaki. Kasla ni Arnold Schwarzenegger. Anya? Wen, Diana. Celia. Nagpintas pa dya busis na. Kabus-busis ni Tom Jones.
Sige, urayan da kung dito'y lugan. Inak sa rongkaran ti kapisin to ti puso. Kukwam amin na kita, Leon. Isagot ko kan ka. Ha? Nagadumot na ito'y ansing. Apay asagutan na. Gaputa, kaya't kaasagutan. Anya. 5 aparis ti pantalon. 5 mata paris ti bado. 5 mata paris ti sapatos. Kan 2 na abrib. Anya. Ay na, nagrigat ko nga inserrak dagita regalo diti pagbaludan. Rinikisa na imbag dagiti jail guards dagiti imot ko. Ipagarup dalakit di nga da kontrabando anay silsil dita shopping bag. Kababain pa ikitdikan ka, ansing. Awan ti rumba nga pagpainam, Leon. Basit labanag dayta. Jakmat la mausar amin dagitoy. Tadagmat la dito'y uneg ti pagbaludan. Nangibagakan ka di mo mausar amin dayta. Patya ka makarwar kan tumit laang ditoy. Tulungan ka, Leon. Ansing. Ureg bayad akiti nangina kadagiti abogado di kampanilya. Tapno laang makarwar kan diti pagbaludan. Ansing. Namnamaam ti tulong ko, Leon. Agoray ka laang iti umno a panawin. Nagbayag arumwar ni Auntie Ansing dita pagbaludan. Wan nga rod, senyorita. Kasano amo ni manang ansing di lalaki as sinagutan na? Jack manam mo. Amumutan ni Auntie Ansing. Nalaing nga agilimad. Di ta pagbaludan ti nakaibaludan idi ni Ruben. Saan ka di, senyorita? Wan manang. Ay, mas dawa ka talaga ka ni manang ansing. At damanan na am muna di ta pagbaludan. Naong putan ti oras apa nagbisita, ansing. Ulit ti agyaman kan ka. Awan anyaman na, Leon. Baliwak tumanan ti sumarong kargan ka ditoy. Adakan ka dayta, ansing. Ay, iwan kayam. Alaam daytoy. Apay dayta a kwarta. Pagpapukis mo, Leon. Anya. Agpapukis ka. Tapno adanda at tumaer ka. Kan agdigos ka itinal daw, Leon. Ay, Ha? Di ka unay agpanonot, honey. Di mo pa'y masigurado no talaga ako kwa ni Diana de Jaya Restaurant. Honey. Sa may isa, pangalaan ko man ni Diana, ti kapital na. Kat si Khan tinagibaga nga awanan ti kinabaknang na. Sabagay, honey. Isualikli ka mo na panonotan dayta, honey. Agsakit la ti ulom. Tulungan nagmangidi ang mga sikaso kadagiti illegal na negosyo. One, honey. Namnamam titulong ko. Tablat ti laban ng kalignas kan Pangulo Baltasar. Manong Lindon. Wen Ruben, ado tinaadal ko. Gapo iti panaggabuda ang kalignas ken Pangulo Baltasar. Sagana ka man. Kumit kita kadata ni Pangulo Baltasar. Wen nga rod, amangan no ipalaban na ta kadagiti man nakigubat na. Uwan nga manong. Ita, kakalugaran. Paluban. Winaglaban. Ita aguntaway. Ni Ruben, kanti may sa aman nakigubat ko. Ni Ruben ka daw. Awan sa bali. No di ni Margo. Ni Margo, tilumaban. Nangig mo Ruben, sikat ti makilaban. Jay pa'y katayagan kang kabanagan ti palaban da kanyak. Ruben, umasidag kan. Ito yung paglabaran nyo. Uwan, Pangulo Baltasar. Ang kalignas, kabaalan nga ta ni Ruben alabanan ni Margo. Nagbanag, kan nagtayag alalaki. Lindon, buyaan tano kasano ti panaglaban da.
Sapay la kuma. Tasaan nga agpaatiw ni Ruben ken ni Margo. Nagpwesto dan adwa, Uncle. Mangrugin ti laban. Ruben! Margo! Aglaban kayon! Magmugin ti laban! Oh, kaslasaan na patas ti laban. Nagdakkel ti kalaban ni Ruben, Uncle Ignas. Oh, agbuy-buyalatan ni Uncle Ignas. Kaslaawan dadanagan na itilangan. Ruben! Saan ka ngagpaatiw iti dayta higante? Kasano apar magkagtay tayo tao. Adayo ang natay-tayag lumiti siya. Onyo Piloter Aramidam! Tumarap ka! Dayto'y tidanog. Saan ka ngagbaligi ka niya? Tinangal na. Marigatan ang nagagawa. Di nakabalan. Kasi ka lang! Saan nakapatiw? Danugog ti buksit mo. Jack marig na tidanog mo. Nagpipigsan dagiti danog. Ngam saan na nga ikan ka no? Anya ti aramidag. Ita! Sak metal! Naglaing kang aglise! Talaga marigatan na kamang parmagkan ko. Sana mapalin ang maabak ti kabsat ko, Uncle Ignas. Sana patas ti laban. Agbuya ka laang Lindon. Di ka una agdandanag. Apay nga awan dadanagam, Uncle Ignas. Namnamaam ka di ang mangabak ni Ruben. Saan pa analpas ti laban, Lindon? Kita ngamin tigaraw ti kabsat mo. Ha, Sipsiputan ni Ruben tigaraw ti kalaban na. Sapsapulan na. Noan niya ti pagkapsutan ti kalaban na. Uncle, natamaan ni Ruben. Sapay nagdadakkel ti gumgum ti kalaban na. Nagbayaran! Sige! Uncle, Laban! ayos! Natamaan ni Ruben ti bakrang ni Margo. Una yan! Ammo ni Ruben no sa dino apasit ti bagi ni Margo ti pagkapsutan na. Amo kung ti pagkapsutan na. Dayto'y patidanog. Dayto'y paya. Magagal! Tinangal nakmanan. Magkatanggal! Pinapagkatan. Ipurwak ka! Ruben! Lumaban ka! Di kag paatiw iti kalaban mo! Nasakitan ni Ruben. Gapo iti panangipurwakan ko na ti kalaban na. Wen Uncle Ignas. Diyak kayat ang makita ti kabsat ko ang marigrigatan a lumaban. Urayam amalpas ti laban, Lindon. Patsyak akabalan pa ni Ruben ti lumaban. Saan langan nga agkamkamali ti kalaban na, Uncle Ignas. Siyak ti lumaban iti dayta amargo. Agkalma ka laang, Lindon. Pasot la dayto ti balubal. Kan pasot matla ti panagsanay ti tunggal grupo. Uncle Ignas, sigod ka din nga aramidan nyo ti kastoy a klase ti balubal. Wen Lindon. Ita lang amin ang mapadasan nyo ti kastoy. Anya? Dayto ti tandaanam, Lindon. Day di matla agila, tinangisuro kadakwad ang makilaban. Anya? Estilo day di agila, ti inaramat itay ni Baltasar kanyak. Isung amok a kontraan. Kastagayam. Kaya't la makita ni Baltasar, no kasano ang makilaban dagiti anak ti agila. Anya? Isuasan kayo nga agpaatew. Ipakita yo kan ni Baltasar, ti kabaalan yo alumaban. Apo kung ti may sa pagkapsutan na. Punteriag adanugan ti tenged na. Dayto'y paya. Boston! Sana ko na lumaban ka Jack kabalanan. Nagyaman na. Simu ko kamot lang. Naglaing ka makilaban. Natiw na Ruben. Agpada talang, Margo. Nalaing kamot ang makilaman. Kinapuno na. Narigatan na ka ng parmagkan ka. Takasano? Nagtayag ka nagdakkel ti bagim. Nalpasan ti laban. Nanatan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem,
Di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.